بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. الدرس 56، 56-гӀа дарс. ТӀаккха дарсий цӀе التمييز, тамйиз аьлла ду. Тамйиз иза масдар ду маййаза бохучун. Маййаза тамйиз, Ӏаллама таӀлим аьлла. А тамйиз иза вай урокий цӀе ю, тамйиз бохуш дерг иза билгалдаккхар боху маьӀна ду. Выделение, оьрсийн маттахь выделение олу цунах. ХӀинца вай урок дӀайолале ас аьлча, масала, ас боху: في الجامعة 30 боху ас. في الجامعة 30. Университет чохь 30 боху ас. 30. ХӀинца и 30 бохуш долу хӀума хӀун ду? Цул тӀаьхьа цо билгалдаккха дезаш ду-кх эца йолуш йолу цакхетам, неясность. И неясность билгалйоккхуш йогӀуш ерг иза тамйиз ю. Масала, الثلاثون, цул тӀаьхьа хьахор ерг иза тамйиз ю иза. ХӀинца хӀокху къаӀидато муха олу? التمييز, тамйиз, هو اسم نكرة منصوب. Иза насб дина накират исам ю. Тамйиз иза исам хила езаш ю, и исам накират хила еза, билгал йоцуш, неопределённый хила еза иза. Мансуб, насб дина хила езаш ю и тамйиз. يوضح, цо билгалдо, оцу накират йолчу исмо билгалдо, и тамйиз ю-кх иза. كلمة مبهمة قبله. Цунна хьалха долуш долу цакхетам болуш болу дош билгалдо цо. Цакхетам бохург хӀун ду, шегахьа неясность йолуш йолу дош билгалдеш дерг ду иза. نحو: اشتريت 20 كتابا. اشتريت, ас эцна, масала, اشتريت, ас эцна, 20, 20. Вай шуна? اشتريت, ас эцна, 20, 20 олу ас. И 20 хӀун ю иза? И билгалдоккхуш йогӀуш ерг كتابا жайна ду. Ва хӀокхунах тамйиз олу. ХӀокхунах тамйиз хӀунда олу? И китаб бохуш долу дашо билгалдеш ду цунна хьалха йолуш йолчу исмангахь долу цакхетам. Неясность билгалйоккху цо. Ас اشتريت 20, ас эцна 20 аьлча, дуккха хӀума хила йиш ю. Китаб, книга, тетрадь, масала, журнал я карандаш, хӀуъу хила йиш ю. Цундела и билгалдеш догӀучунах, цунах тамйиз олу. Юха само йо вай. Вай элира-кх и тамйиз исам хила еза аьлча, كتابا исам ю, накират ю иза, насб дина ю иза. ТӀаккха оцу китаб бохуш долу оцу тамйизо билгалдо шена хьалха долуш долу дошангахь болу цакхетам, цуьнгахь йолу неясность билгалйо цо. 20 бохучунца лаьаш дерг хӀун ду, и билгалдеш догӀуш дерг тамйиз ду шуна. ХӀара كتابا тамйиз ду иза. شرب المريض ملعقة دواء. ХӀинца хӀокху меттехь со сецча ملعقة аьлча, شرب المريض ملعقة, цомгуш волчо мелла Ӏайг, Ӏайг аьлча, Ӏайгций хӀун ю цо мелларг? Шура ю, моз ду, я молха ду, дуккха хӀума хуьлу-кх цо билгалдаккха дезаш. ملعقة аьллачу хенахь неясность ю-кх эцу меттехь, хӀунда аьллачу хенахь цомгуш волчо Ӏайг мелла аьлча, Ӏайгций мелларг хӀун ю те цо? Цуьнгахь йолу билгалдоккхуш догӀуш долчунах тамйиз олу, دواء, молха мелла цо, дарба мелла цо. Ткъа хӀинца хӀокху меттехь دواء ала йиш ю сан, масала, عسلا или لبنا, я шура мелла цо. Цундела и билгалдеш, шена хьалха йолуш йолу исмех болу цакхетам билгалбоккхуш йогӀуш йолчунах, цунах тамйиз олу. Кхийтирий, Муса? 20 ملعقة олу-кх вай, 20. 20 аьлчи, ملعقة аьлчи, хӀинца хӀокху меттехь ду-кх иза, 20. ХӀоккхахь 20 ду, хӀоккхахь ملعقة ду, иза мумайяз ду боху цо, мумайяз. Мумайяз исм мафӀули вазан ю-кх и. Шех билгалдоккхуш ерг, шех хӀума хьакъастош дерг. То есть ас 20 аьллачу хенахь, оцу 20-ех дукха хӀума билгалдаккха дезаш, и 20 аьлча, оцунах ерг хӀун ю, билгалдаккха дезаш ерг ю, цунах мумайяз олу. Мумайяз исам мафӀули вазан ю иза. ويعرب, цунна иӀроб лур ду, цунна хьанна, оцу мумайяз дуй цунна, масала, 20 бохучун, цунна, тӀаккха ملعقة бохуш долу цунна, и мумайяз ду кхин, цунна иӀроб лур ду, حسب موقعه في الجملة, жумла тӀехь и деана долчу метте хьаьжжа. Хьенан метте деана иза? Масала, хӀун меттехь اشتريت 20 аьлча мафӀул метте деана, хӀара мафӀулун бихӀ ду. ТӀаккха شرب المريض ملعقة аьлча, хӀара мафӀул метте деана, цундела мафӀул ду иза. И жумла тӀехь деана долчу метте хьаьжжа цунна иӀроб лур ду. ويكون, иза хуьлу и نكرة, и накират хуьлу. Накират хуьлуш ду иза, неопределённый. ТӀаккха цул тӀаьхьа كتابا олу вай, масала, كتابا، دواء، دواء. Хьажал, كتابا، 20 كتابا аьлчи, тӀаккха ملعقة دواء аьлчи, и шиъ и тамйиз ду боху цо. Тамйиз иза билгалдоккхуш деанарг. То есть шена хьалха деана долуш долу дош билгалдеш, цуьнца лаьаш дерг хӀун ду аьлла билгалдоккхуш деанарг ду иза. التمييز قسمان, тамйизийн ши дакъа ду шуна. ملفوظ, ملحوظ ду. Малфуз иза шен лафза долуш, ша оцу лафзанах хьан билгалдоккхуш дерг ду, цхьана дешах хьан къастош дерг ду иза. А малфуз хӀун ду? Именно цхьа дош дац, цуьнан чулацамца билгалдоккхуш дерг ду. ХӀинца и шиъ дуьйцур ду цо, малфуз хӀун ду, малхьуз хӀун ду. التمييز الملفوظ, хӀинца и малфуз долуш долу тамйиз, ша лафзанций, шен лафзанах билгалдоккхуш долу тамйиз. يسمى, цунах цӀе йоккху تمييز الذات أيضا, иштта зат тамйиз олий цӀе йоккху. Зат, цхьа личность йолуш йолу тамйиз олий цӀе йоккху. تمييز الملفوظ ала йиш ю, تمييز الذات ала йиш ю. هو, иза, ما يكون مميزه, иза шен мумайяз хилларг ю, иза и мумайяз, и тамйиз шех билгалдоккхуш долу дош ду-кх и, и долуш долу и мумайяз хилларг ю-кх, كلمة مبهمة ملفوظة قبله, цунна хьалха хьа олуш, шен лафза долуш, цхьа билгал доцуш долу дош деанарг ду. То есть шен хьалха хьахайна дош ду, ну билгал дац и, оцу дешций неясность йолуш йолу дош ду иза. Иштта хьадеанчунах тамйиз малфуз олу шуна. كأسماء الوزن. كأسماء الوزن аьллачу хенахь, масала, والكيل، والمساحة، كأسماء الوزن والكيل, киланаш юш, киланаш уш, я барам буш, масала, кила тенца узу, кила терзайций цхьацца хӀуманца узу-кх, а и бустар кайл аьллачу хенахь мера, цо гойтуш ерг хӀун ю, банка, масала, ах банка, банкайца я ведарца, я бочкайца шайн цхьа гӀуллакх, масала, банкайчу ах кила йоьду или кила йоьду, я ведарчу 10 кила йоьду олий юшаш йолу хӀума ю-кх иза. Цундела боху цо, и тамйизул малфуз и хӀун ду, и дер ду, и хьанах билгалдоккхуш дерг ду, ша киланашца узуш йолу хӀума, ша юшаш йолу хӀума, банка, ведар, бочка, ша юшаш йолу хӀума ю-кх и, я والمساحة, мисахьа бохург юкъаметтиг ю шуна, расстояние, расстояние юшаш и еана ялахь, والعدد, цхьа числительность дагардеш, цхьа число билгалдоккхуш и еана ялахь, масала, 10, 1, 2, 3, 4, 5, я 10, я 100 аьлла, иштта цхьа билгалдоккхуш числоца и деана далахь, царна тӀехь догӀуш дерг тамйиз ал-малфуз ду шуна. Тамйиз малфуз ду шуна. Кхийтирий вай? Тамйиз малфуз. Ну, доцца аьллачу хенахь, كأسماء الوزن والكيل والمساحة والعدد. Царна тӀехь догӀуш долу тамйизах тамйиз малфуз олу. ХӀунда аьлча шена хьалха долу дешах билгал доцуш долу дешех хьан билгалдинарг ду иза. نحو: اشتريت رطلا بلحة. Ас эцна رطلا بلحة, цхьа ритӀал بلحة, керла хурманаш, свежий хурманаш эцна. ХӀара хӀун ю رطلا аьлча, и цхьа барам бу лелош берг. Иза 449 граммов 28 миллиграмм ю. Ну, ах кийла ца ю уьш, барам бу-кх и лелош берг Ӏарбийн маттахь. Ас эцна ритӀал аьлча, ритӀал ах кийла ца юьйш йолу хӀума ю. ТӀаккха цо билгал йоккху, ас ах кийланах эцнарг хӀун ю? بلحة, керла хурманаш ю. ХӀара тамйиз малфуз ду шуна. ХӀара малфуз хӀунда ду? Дера ду, цунна хьалха долу билггал цхьана дешах билгалдеш дерг ду иза. ХӀо дешах йолу неясность, билгал доцуш долу хӀума билгалдеш догӀуш дерг ду иза. غلت الأرض إردبا. غلت الأرض إردبا аьллачу хенахь, латта, ну, делла, латта тӀехь кхиъна я делла, إردبا، إردبا قمحا. Цхьа ирдаб къамхь делла цо. Къамхь иза кӀа ду шуна. КӀа делла. А ирдаб хӀун ю? Ирдаб иза 200 кийла ца юйш, 197 литров, ну, иштта цхьа жима сов йолуш ерг ю-кх 197 литров. Ну, со хӀун ала гӀерташ ву, оцу меттехь цо буш берг барам бу. ТӀаккха хӀинца хӀара ас олу, غلت الأرض إردبا аьллачу хенахь, إردبا аьлча, хӀара ирдаббах билгал йиш ерг хӀун ю? Цо и почти 200 литров цо елларг хӀун ю? Дера ю, кӀа ду-кх. ХӀара цунах билгал доккхуш дерг тамйиз малфуз ду. ХӀара тамйиз малфуз хӀунда ду? Цунна хьалха долуш долу дош дуй, именно оцу цхьана дешах цуьнан цакхетам билгал боккхуш бу. Оцу дешах билгал доккхуш дерг ду иза. باعني التاجر الذراع. ذراع. Йохка-эцархо вуй купец, цо суна доьхкина ذراعا аьлчи цхьа зироъ. Зироъ иза цхьа дол. Вай нохчех цхьа дол олу-кх хӀара, цхьа локоть. Цо суна йоьхкина حريرا, шёлк кӀадай, дари кӀадай. ХӀинца хӀокху меттехь вай хьаьвсинчу хенахь, йохка-эцархочо суна доьхкина цхьа зироъ аьлча, масала, ах метр ца юйш йолу хӀума ю-кх иза зироъ. Цхьа дол цо суна йоьхкина аьлчи, хӀун ю цо суна йоьхкинарг? حريرا, хьарир ду-кх. ХӀара хьарир хьенах, кӀадай ду-кх хӀара, хӀара хьенах билгал доккхуш дена? Зироъ билгал доккхуш дена. ТӀаккха хӀара хьарир бохуш дерг билгал цхьана дешах цунна неясность билгал йоккхуш деана дуй? Ду. Цунах тамйиз малфуз олу. ХӀунда аьлча хенахь цо и расстояние юьйш ю цо. То есть ах метр аьлла. في الحقل 30 بقرة. Арен тӀехь, полехь 30, 30 ю шуна или бу шуна. ХӀун ю 30? بقرة, етт. Гуш дуй шуна? ХӀара بقرة бохуш дерг хӀара хьенан тамйиз ду? 30 ду-кх. Оцу 30-нца лаьаш дерг بقرة етт ду. Цундела хӀара بقرة бохуш долу хӀара дош тамйиз ду, тамйиз малфуз ду. ХӀара малфуз хӀунда ду? Хьалха долу, именно оцу цхьана дешах болу цакхетам билгал боккхуш бу цо. Цунах цундела тамйиз малфуз олу. Кхийтирий? Ца кхечу меттиг ало. Цул тӀаьхьа حكم التمييز الملفوظ. И хӀинца вай дийцина долуш долу тамйиз малфузи хьукам, цуьнан правил юьйцуш ю. حكم تمييز الوزن والكيل والمساحة. Кийла юш, я уш, я юкъаметтиг бахалла юш йолу, расстояние юш йолу, и кхоъ боху церан хьукам хӀун ду? وزن, كيل, مساحة. А церан хьукам хӀун ду, церан правил хӀун ю? يجوز فيها, цаьргахь мегар ду, أن ينصب التمييز, тамйизан насб дан мегар ду. Тамйизан насб дан хьаьнгахь мегар ду? Дера мегар ду, وزن, كيل, مساحة, оцунгахь долу тамйизан насб дан мегаш ду, ваджиб ду ца боху цо. وأن يجر بالإضافة, жар дан мегар ду идофатций. Идафат жар дан мегар ду. أو بمن, я минца жар дан мегар ду. Кхоъ ду-кх цуьнан. Насб дан мегар ду тамйиз хиларна тӀе а доьгӀна, тамйизций. Я идофат жар дан мега, я минца жар дан мега. نحو: شربت رطلا لبنا. Ас мелла цхьа ритӀал لبنا аьллачу хенахь шура. Гуш ю шуна, хӀокху меттехь насб дина, иштта насб дан а мегар ду боху цо. شربت رطل لبن ала йиш ю. ХӀокхунна жар дан мега идафат йина. ШолгӀаниг и ду шуна. КхоалгӀаниг: شربت رطلا من لبن. Гуш ю шуна, رطلا من لبن аьлла, жар деш долу минций жар дина, иштта хьан дан а йиш ю. И кхо хӀума, и тамйиз хиларна тӀехь насб дар, я идафатца жар дар, я минца жар дар, и хьаьнгахь мегаш ду? Дера мегаш ду, تمييز الوزن والكيل والمساحة. Цаьргахь мегаш ду. КхидӀа, عندي مثقال ذهبا. Соьгахь цхьа мискъал, и ю, деши ду, цхьа мискъал. Иза 4 грамма цул сов долуш дерг ду-кх иза. Ну, мискъал иза барам бу шуна лелош. И цхьа 4 граммал сов долуш долу, и ду, и барам бу иза. Ас боху: عندي مثقال ذهبا, соьгахь цхьа мискъал захаб ду, деши ду. Гуш дуй шуна, ذهبا аьлча тамйиз ду. ХӀунда аьлча оцу мискъалах лаьцна цуьнан ца кхетам билгалбоккхуш бу, цуьнца йолу неясность билгалйоккху. А ас боху: عندي مثقال ذهب аьлча, гуш дуй шуна, идафат йина. Мудаф, мудаф илайхи хуьлу. Идафат йина. Цундела хӀокхунна танвин дӀаяьккхина. عندي مثقال من ذهب аьлла ду. من ذهب. ХӀокхунна жар дина минца. ТӀаккха بعته ذراعا حريرا. Ас йоьхкина цунна, ذراعا, цхьа зироъ, цхьа дол, цхьа локат, حريرا, кӀадай. ШолгӀа кӀадай доьхкина. ТӀаккха ذراع حرير ала йиш ю, ذراعا من حرير ала йиш ю. حكم تمييز العدد. ХӀинца и Ӏадад йолуш йолу тамйизийн хьукам, цуьнан правил. Ӏадад иза цхьа число билгалдаккха дезаш хиларх, дагардар. Кхоъ, пхиъ, итт, муьлхха цхьа дагардар. يجب, ваджиб ду, оцу тамйизул Ӏадад дуй, цуьнгахь ваджиб ду, جره, цуьнан жарр хилар, жарр хир ду, жарр хилар ваджиб ду, جمعا, жамӀехь, жамӀца, مع الثلاثة والعشرة. Кхаанна тӀера иттанна тӀе кхаччалц догӀуш долу, оцу юкъахь дагардеш долу, дагардар эр ду-кх вай число. Оцунгахьа жамӀ хилар, жарр дина хилар ваджиб ду. Тамйизул Ӏададахь ваджиб дерг хӀун ду, цуьнан жарр дар ваджиб маца ду? Кхаанна тӀера иттанна тӀе кхаччалц долу числон. Кхоъ чу лоцуш. Оцу иттанна тӀе кхаччалц дерг, وما بينهما, цара шинна юкъахь долчунна, жарр дар, оцу шинна юкъахь долчунна, цуьнан тамйизан жарр дар ваджиб ду. نحو: غرست ثلاث شجرات. Ас дӀадийна ثلاث شجرات, кхо дитт. Гуш дуй шуна? ثلاث. Цунна тӀаьхьа догӀуш долу тамйиз муха ду? شجرات цхьаъ жамӀ ду, шолгӀа жарр дина а ду иза. И ваджиб ду. اشتريت عشرة أقلام. Ас эцна 10 къолам. Оцу кхаанна тӀера иттанна тӀе кхаччалц долчунна тамйизан жарр дар, юха и жамӀ хилар ваджиб ду. Кхийтирий вай? Тамйиз Ӏададехьа кхаанна тӀера иттанна тӀе кхаччалц долчунна, жарр, жамӀ ваджиб ду. КхидӀа, тамйизул Ӏадад ду-кх цо дуьйцург. نصبه, цо насб дийр ду مفردا, муфрад долуш. И тамйиз муфрад долуш, مع 11, 11-н тӀера, و99, 99-н тӀе кхаччалц долу, وما بينهما, оцун юкъахь долчунна а насб хилар, муфрад хилар, и ду важиб. نحو: رأيت 11 فارسا. Суна гайна 11 говр бери, фарис, всадник ву-кх хӀара. ХӀинца вай хьовсинчу хенахь, 11-н тӀера 99 тӀе кхаччалц цунна тӀаьхьа догӀург муфрад хуьлуш ду, мансуб хуьлуш ду. Тамйиз. في البستان 99, бешехь 99 نخلة, пальмой дитт ду. 99. Гуш дуй шуна, نخلة аьлчи мансуб ду иза, муфрад ду иза. То есть ша дош муфрад ду, шена насб дина а ду. جره, цуьнан жарр дийр ду, مفردا, муфрад долуш, مع 100, 100-нца, و1000, 1000-ца, نحو: في الحديقة 100 شجرة. في الحديقة, бешахь, паркехь, 100 شجرة, 100 дитт ду. 100 شجرة. شجرة аьлчи муфрад ду, мажрур ду. ركب السفينة 200 مسافر. ХӀорда кеманна тӀехьежна 200 мусафир, некъахо тӀехиъна. مسافر аьллачу хенахь муфрад ду иза, мажрур ду иза. Иштта хилар важиб ду. قطع القطار 500 ميل. ЦӀера почто некъ бина, некъ хадийна 500 миль. То есть поезд буй, 500 миль дӀабахана боху. ХӀокху меттехь ميل аьлла жарр дина деана, муфрад мажрур. في ساحة القتال 3000 جندي. ТӀеман майданехь 3000 тӀемало ву. ХӀокху آلاف тӀехь جندي деана, хӀара муфрад ду, мажрур ду. ТӀаккха вай аьлла дара тамйиз шина декъе декъало аьлла. Тамйиз малфуз хуьлу, тамйиз малхьуз хуьлу аьлла. Тамйиз малфуз вай дийцина, хӀинца тамйиз малхьуз хӀун ду, и дуьйцуш ду вай. يسمى تمييز النسبة أيضا. Оцу малфуз бохуш долчу тамйизах цӀе йоккху боху, тамйиз нисбат олий цӀе йоккху боху. Нисбат олий хуьлу иза. Къоидат хьовса. هو иза, и тамйиз малхьуз хӀун ду? هو иза ما يفهم من الجملة قبله. Цуьнан хьалха йолуш йолу жумлатах хьакхеташ верг ду иза. Шех хьакхетам хуьлуш ерг ду иза, دون أن يذكر فيها, цуьнгахь и хьахдар а доцуш. Именно цхьа дош хьахайна билгалдаккхар доцуш, общий цуьнан дина жумлатах кхетам берг, цунах хьакхеташ дерг ду иза. ХӀинца вай тамйиз малфузангахь билггал дош дара-кх вай, цуьнан хьалха хила дезаш, шегахь цхьа кхетам боцуш долу, шегахь цхьа неясность йолуш йолу. ТӀаккха хӀокхунгахь хӀун ду? ХӀара дина жумлатехь болуш болу кхетамх билгал долуш дерг ду. Билггал цхьа дош хьахайна дац, именно цхьа дош. نحو, хьовса, طاب المكان هواء. ХӀинца ас طاب المكان аьлча, меттиг дика хилла. Меттиг дика хилла аьлча, тийнехьара, некъехьара хилла, я хи хиларехьара, я хӀаваъ дика хиларехьара, дуккха хӀума ду-кх оцу меттехь. ТӀаккха ас билгал доккху: طاب المكان, меттиг дика хилла, هواء, хӀаваэхьара. То есть хӀаваъ дика долуш хилла иза. ТӀаккха хӀинца вай хьовсинчу хенахь и هواء бохуш дерг тамйиз ду. ТӀаккха и тамйиз именно оцу шина дешах муьлхачун ду аьлча, общий цуьнан чулацаме ду-кх طاب المكان бохучун. Дина цуьнан чулацам, меттиг дика хилла бохучун цуьнан тамйиз ду иза. Цундела цунах тамйиз малхьуз олу. Цунах малфуз эр дара, именно ахь цхьана дешах хьадоккхуш и далахьара. فاض القلب سرورا, дог дуьзза стенах? Хазахетарх, халахетарх, я марзонах, я велхарх стенца дуьзна ду, я гӀайгӀанца? Ал سرورا аьлчи, хазахетарца дуьзза. ХӀара сурур бохург тамйиз малхьуз ду, хӀунда аьлча хенахь хӀара долуш долу дош дин жумлатах хьан билгалдинарг ду. Цунах болуш болу кхетам бу вай билгалбинарг. العنب من ألذ أنواع الفاكهة طعما. Кенс оцу стоьмех мерза том бу боху, стоьмашех мерза том бу, чомехьара. Гуш дуй шуна, طعما иза дин цуьнан чулацам бу. طعما иза тамйиз ду. القاهرة أكثر من الإسكندرية سكانا. Каир أكثر من الإسكندرية, Александрел дукха ю боху, дукха. Тийнехьара дукха ду цуьнан, дукха хилар тийнехьара ду. سكانا, бахархой хиларехьара, жительш буй, уьш хиларехьара ду цуьнан дукха хилар. Цундела хӀара سكان тамйиз малхьуз ду, хӀара малхьуз именно цхьана дешах хьаэцна дац. Цуьнан лаьаш долу цуьнан чулацамах хьаэцна ду иза. القاهرة أكثر бохуш долу цуьнан чулацамах хьаэцна ду иза. ТӀаккха вайна хӀун хаа деза? Тамйиз малхьуз и хӀун ду? Билггал цуьнан хьалха долуш цхьана дешах хьадаьккхина доцург ду-кх иза. То есть шен дин жумлатийн чулацам цо буьйцуш балахь, цунах дерг цо билгалдоккхуш далахь, цунах тамйиз малхьуз олу. ТӀаккха хаттар дуй вай хӀокху метте? والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.